Puilano chini media friends no hambai, aswk thwnglai siri phaina chwngno coverage nangna bagwi. Tei hasteni lukurok saimano tini chini je TSF, chini Tripura Student Federation, chini Tripura hasteni je kaisa independent tei non political, non religion je student organization. O student organization kwdwk jora romwi chwng CAB, Citizenship Amendment Bill, tabukni je CAA, obo tongphuru, jephuru o bill puila Rajya Sabha drafting wngwi kwsaphuru, jephuru ain wngya phuru, aphuru simi chini TSF omno strongly chwng condemn khai phaimani. Tamole chwng saimano, o je draconic je kaisa law je bill chini Tiprasa rok bagwi bwswk khe harmful. Omo chwng chini hani je ha tongmani, chini hasteni je ha tongmani, chini tongthai jaga, omo chwng illegal migrants je raida chaitwi khe phatar hasteni, phatarni je hakotorni ba phatarni je country tongmani oroni borok chini haste phai haphaimani, bono chwng jaga bangmani kwlaio. Chwng o je draconic je law tongmani CAB, aphuru CAB no chwng kitingwi no chwng je protest khaimani, movement khaimani, picketing khaimani chini TSF ni leaders rok Madhobari o chwng oro chwng permission naine je kaisa picketing khaimani, o jaga chwng tamo nukha chini je innocent je students rok movement khai tongphuru chini Tiprasa rok o jaga o tong phaikha chwngno without any warning chwngno o jaga borok chini borok khorokbano chini panchjon chini je members chini je TSF leader tongnai rokno borok sago guli kokha. Chwng saimano jekunu security personnel jodi omo hai tongmung, omo hai condition hamya thangkha ba kokna nangkha borok, tamo puila hwnkhe borok nokha saka o firing ma khaio, air firing ma khaio. Phiya chwngno without warning aphuru swi tok musuk pun rokno kokma hai khe saknai khe chini student rokno chini hani manthai eba khe chini Tiprasarokni nangkukmani rights no sanwi tongphuru borok chwngno hanang pinang khe thwiya mungsa khe borok chwngno kokha. Oro bwtharnani hinwi kokmani chwng saimano, phiya uklok twi phikung twi guli nangwino bwskang twi paphai phano chini adong rok aphuru chini leader rok chini hasteni lukurokni bisingni je phainai chwngbai choba kwrwng phainai borok aphuru thwngliya. Chwng saimano o je kokjak phuru Madhobari o bongno chwng, bongno jephuru oro Kherengma hospital o ganani Kherengma hospital twlang phuru Kherengma hospital bo haino bongno narwkjakliya serious condition saimanwi. Phiya oboni yagulo ambulance bai bongno carry khaina oro GB hospital o sak ham nogo twi phai phuru bo haino oroni je o jorani specially chini je TSR je police tongnai chini hasteni borok bongno care khaiyawi khoroksa injured person no teisa hai ambulance no kasui ambulance tikhlaine bongno teisa hai bumani nugo. Borok o jora chwng koyekta video ni clips tongo, tabukbo chwng nugwi mano, national news channel o tongwi tongo. Oro tamo nukha borok kabuine mercy khairokmung san tongmani chwngno yakar sidi hinwi ne. Hai phano borok je jaga guli kokjakha orono teisa hai latha yorine o kwsa jaga o yak lathano yor sinine borok hana hai gari ni tikhlaine ambulance tikhlaine bo. Omo hai inhumanity, humankind ni omo hai jora o kaisa sisukjak dopha chwng tabuk phatra hakotor hayungo sinijaknani jora o chwng kuchuk kwsanani jora o chwng omo hai khe swi tok musuk hai khe butok khaijakmani obo kunu jaga phano chwng khnaya kho. Bumani yagulo bo ambulance tikhlainai, ambulance tikhlainai, ambulance twlang thangmani jora o hai khe teisa han hai twine o injured borokno bumani obo belai kheno chwng obo hamya tei obo hai kunu hakotor hayungo bo hai tang thung hinwi chwng kha khaio. Omo hai khe je TSF no guli kokmani manthai sokthai santhani peaceful protest khai tongthani omo chini hasteni lukurok bagwi hamya. Tamole chwng kaisa independent gonotantrik republic, je kaisa country o tong tongo India o. O India o chwng chini khorang tisanani chini rights ni bagwi chwng chini fully independent tongo. Phiya chini Tripura haste o hwnkhe chini Tiprasarokni omo hai common je chini demand tongmani ba chini sanani chini je freedom independent tongna obono haino sekjago hinwi chwng saimano. Omo totally violation, chini je human rights ni violation tei chini je UN o hoite saklaijakmani indigenous people no rights bongno protect khainani obono haino violation khaijakmani chwng nugo. Tini CAB pass wngwi ne, parliament o tei Rajya Sabha pass wngwi ne chwng tang nukha bo CAA wng thangkha. Chwng khnakha Indian government, chini tabuk je central o je aswk tongnai o government phainai Lok Sabha, boni 24 ni je Lok Sabha tongmani o Lok Sabha ni swkang no borok omoni drafting complete khainai pass khaibaimani yagulo borok omoni rules and regulation borok swnam tongwi khnao. Borok dati no omono borok implement khainani kok Tripura hasteno kwrwngwi Bharat ha kotor joto jagao. Phiya chwng specially saimano chini North East tei chini Tripura hao omo Bharat ha kotor belai kheno juda kaisa environment. Tamni chwng saimano kwbang kuk je illegal migrants je phatra hasteni phai hapainai obo Tripura tei chini North East no kwbang kuk hinwi chwng saimano. Chwng ha kotorni je jwngjal je bongni je kebengmung kwbangma tong tongmani oborokno chwng naharyawi chini Tiprasarokni bagwi, chini Tripurani bagwi specially oro treatment rwna wngthung. Tabuk bongni bisingtwi kaisani phirokmung borok sao ADC area o chini je TTAADC tongmani o area o khe borok omono implement khaiya, phiya borok general area o khe borok omono implement khainai. Phiya chwng omono gosinai maya. Omo kaisa nogo, kaisa nok thaio, nwng nogo hwnkha khe nwng jaga riya, implement khaiya, phiya nini nokhlao khe phatra hani phainai borokno nwng jaga baknani kokno sao. Phiya nwng, phiya kaisa nogo tongo twi, kaisa nokhor tongo twi, borok khoroksa jephuru bo nokhlao jaga na phainai bo, boni nogo bo happainai khwna. Tini bo nokhla tongnai khwna bo chini nogo happainai. Illegal migrants ni kaisa rules tongo. Chwng tak omo hai kheno bara tha kotorni kwbangma chwng omo hai condition saimano. Tabuk sana thangkha chini je